Today, in the subject of the human resource management, we discuss about the Unit 2 topic. Unit 2 topic of the human resource management. Unit 2 syllabus is the HR sourcing, recruitment and selection. उसी को कर रहे हैं, सिलेक्शन को अभी कर रहे हैं. जॉब एनालिसिस, जॉब डिस्क्रिप्शन, जॉब स्पेसिफिकेशन, जॉब डिजाइन अप्रोचेज, जॉब वैल्यूएशन कॉन्सेप्ट एंड मेथड, एम्प्लॉय कॉम्पनसेशन मैनेजमेंट, डिटरमिनेंट्स ऑफ द वेजेज एंड सैलरी, फिक्सेशन, इंसेंटिव, बोनस, ईएसपी, फ्रिंज बेनिफिट्स, परफॉर्मेंस अप्राइजल मेथड, लिमिटेशंस एंड द प्रॉब्लम. तो इसमें रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन हम लोग कर रहे थे. सिलेक्शन इंटरव्यू क्या होता है, हाउ द सिलेक्शन इंटरव्यू कैन बी डन, वी विल स्टडी अबाउट द टुडे. इंटरव्यू इज ए फेस टू फेस इंटरेक्शन बिटवीन द टू पर्संस फॉर ए पार्टिकुलर पर्पस. इट इज वाइडली यूज्ड नॉट ओनली इन एम्प्लॉय सिलेक्शन बट फॉर प्लेसमेंट, orientation, appraisal, disciplinary action, exit or separation, counseling, and general problem solving. It is also employed to screen candidates for admission into the institute of the higher learning. Thus, an interview is a purposeful exchange of the views, the answering of the question, communication between the two or more persons. Interview क्या है? दो पर्सन के बीच में एक्सचेंज ऑफ द व्यू है, आंसरिंग क्वेश्चनिंग ऑफ द क्वेश्चन एंड आंसरिंग ऑफ द क्वेश्चंस है, कम्युनिकेशन बिटवीन द टू और मोर पर्संस है. तो ऑब्जेक्टिव एंड व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव एंड इंपॉर्टेंस ऑफ द इंटरव्यू. द सिलेक्शन प्रोसेस इंटरव्यू सर्व द फॉलोइंग पर्पस: रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन टू क्रॉस चेक और वेरीफाई द इंफॉर्मेशन ऑब्टेन्ड इन अर्लियर स्टेप्स. एप्लीकेशन फॉर्म एंड टेस्ट, जो पहले इंफॉर्मेशन लिया गया है कैंडिडेट के बारे में, एप्लीकेशन फॉर्म जमा किया गया है, टेस्ट लिया गया है, उसको क्रॉस चेक वेरीफाई करना है इंटरव्यू में. टू जज द कैंडिडेट्स क्वालिफिकेशन एंड कैरेक्टरिस्टिक्स सो एज टू डिसाइड वेदर और नॉट टू सेलेक्ट हिम. कैंडिडेट का क्वालिफिकेशन को, कैरेक्टरिस्टिक को चेक करना है, वेदर टू डिसाइड or not to select him. To give the candidate essential fact about the job and the company to enable him to decide intelligently whether should or should not accept the employment. ये आपको कैंडिडेट का एसेंशियल फैक्ट को जानना है. सर हाँ बताइए. 143. हाँ 143. हाँ अटेंडेंस ले लेते हैं. अभी 4 बच्चे आए हुए हैं. लगा दो, पहले लगा दो, नेटवर्क प्रॉब्लम है. अच्छा ठीक है, मैं लगा देता हूँ. नेटवर्क प्रॉब्लम है, मैं लगा देता हूँ. शुभम सिंह 143, फ्रांसू जी 1112, हिमांशु जी 1117 और मुकुल जी 121. मेरी कंफर्म कर दो. हाँ हो गया. 143 शुभम सिंह का हो गया. ठीक है सर. इनका हो गया, मैं बता देता हूं. मुकुल जी 121, हिमांशु जी 117, फ्रांसू जी 1112, शुभम सिंह 143. तो इनका अटेंडेंस हो गया. तो इंटरव्यू मेक्स ए यूनिक कंट्रीब्यूशन टू द सिलेक्शन प्रोसेस इन सेवरल वे. First, it is the only way to see the candidate in action, his looks, manner, and bearing. The candidate can soon be a real flesh and blood human being.
Interview provides an opportunity to size up the candidate. Physical, mental, and social makeup of a candidate can be judged in properly planned and an administrated view. Secondly, interview is the only way to judge how the candidate interacts and responds. Thirdly, interview is one of the best way to predict the candidate's job performance. These are the objective and purpose of the interview. Limitations of the interview. Person interview suffers from many limitations. First, the interview relies too much on the personal judgment of the interviewers, which may not be always be accurate. Bias often affects the interview. Secondly, the interviewer may not be able to elicit the required information from the candidate. Thirdly, in an interview, the personality of a candidate can be judged, but not his ability for the job. Fourthly, interview is a time-consuming and expensive device. Quite often, interview is interpreted to have a greater meaning and the validity than the justified. These are the 4 limitations of the इंटरव्यू. इंटरव्यू जो है टाइम कंज्यूमिंग है, एक्सपेंसिव डिवाइस है. क्वाइट ऑफन इंटरव्यू इज इंटरप्रेटेड टू बी हैव ए ग्रेटर वैलिडिटी व्हेन इट इज जस्टिफाइड. दूसरा है इंटरव्यूअर मे नॉट बी गेट द रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन फ्रॉम द कैंडिडेट. थर्ड, in an interview the personality of the candidate can be judged but not his ability for the job. This is the types of the interview. Is the interview may be classified in the following category. Informal interview, formal interview, pattern or structured interview, non-directed or unstructured interview, depth interview, group interview, stress interview, panel और board interview. ये 8 तरह के आपके इंटरव्यू कैटेगरी हैं, टाइप्स ऑफ द इंटरव्यू है. ये 8 तरह के आपके इंटरव्यू जो है कैटेगरी है. इनफॉर्मल इंटरव्यू में सच इंटरव्यू में टेक प्लेस एनीवेयर. ये आपको कहीं भी आपको इनफॉर्मल इंटरव्यू हो जाएगा. इट इज नॉट प्लान एंड इट इज यूज्ड व्हेन द स्टाफ इज रिक्वायर्ड अर्जेंटली. ये कोई प्लान नहीं है. जब स्टाफ अर्जेंटली चाहिए तो किसी को वो रख लेते हैं. A friend or relative of the employer may take a candidate to the house of the employer or manager who asks few questions like name, birthplace, education and experience. इसमें कोई जो है फ्रेंड होता है, रिलेटिव होता है एम्प्लॉयर का, उसके घर पे ले जाता है और उसके नाम, गांव वगैरह, एजुकेशन वगैरह पूछ लेता है. और ये इनफॉर्मल इंटरव्यू. When a candidate inquires about the vacancies after reading an advertisement, it is an example of a informal interview. Formal interview का मतलब है this type of the interview is the pre-planned and is held in a formal atmosphere. All the formality and procedures are identified. The venue, the time, the panel of the interview, and the question to be asked are decided in advance. Pattern or a structured interview. Such interview is fully planned to a high degree of accuracy and precision. It is based on the assumption that to be the most effective, every pertinent detail should be worked out in advance. Therefore, a list of the questions to be asked is prepared and the questions are asked in particular cycle. The time to be allowed to each candidate and the information to be sought are pre-decided. The interviewer is carefully selected. The interviewer actively participates and the candidate is expected only to answer the question. Thus, a standardized pattern is adapted for the structure of the interview is decided in advance. Such interview is known as the directed or the guided interview. Pattern interview helps to minimize the personal bias and the prejudice and provides uniformity and consistency. It allows for a systematic coverage of the required information, but such an interview does not allow deep probing into the candidate's mind. Number 4, non-directed or unstructured interview. In this interview, the candidate is allowed to speak his mind freely. The interviewer carefully and patiently listens, providing whenever the candidate is silent.
In other words, the format of the interview is unplanned and the interview is not directed by the question to be asked. Non-directed interview is a more flexible approach and therefore the candidate feels more at ease. The candidate is allowed to determine the time and the direction of the discussion. The candidate is more likely to reveal the actual self. ये आपको नॉन डायरेक्टेड इंटरव्यू है और इसमें कैंडिडेट को बोला जाता है आप स्पीक फ्रीली, आप कुछ भी आप अपने बारे में बताइए और जो इंटरव्यूअर है वो आपको पेशेंटली आपको लिसन करता है और proudly whenever candidate is silent. In other words, the format of interview is unplanned and the interview is not directed by the questions to be asked. The candidate is more likely to reveal his actual self. Actual self as a result of the better assessment of candidate's personality becomes possible, but unless the interviewer is very competent, the discussion may lose its direction and may become a rambling session with much wastage of time and effort. Depth interview in a semi-structured approach wherein detail concerning one key area are sought, it is designed to intensively examine the candidate's preferences in his area of the special interest. The purpose is to get a true picture of the candidate through deep probing into his mind. Expert in the concerned area of the knowledge ask relevant question so as to judge the candidate's capability of the area. ये डेप्थ इंटरव्यू है, इसमें सेमी स्ट्रक्चर्ड अप्रोच होता है. डिटेल्स कंसर्निंग वन की एरिया आर सॉर्ट, इट इज डिजाइन इंटेंसिवली टू एग्जामिन द कैंडिडेट्स परफॉर्मेंस को चेक किया जाता है. एक्सपर्ट्स इन द कंसर्न एरिया ऑफ द नॉलेज आस्क रिलेवेंट क्वेश्चंस. जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो डेप्थ में आपको रिलेवेंट क्वेश्चन पूछते हैं, कैंडिडेट्स कैपेबिलिटी को जज करते हैं. दिस टाइप ऑफ इंटरव्यू रिक्वायर्स ए अंडरस्टैंडिंग ऑफ द ह्यूमन बिहेवियर ऑन द पार्ट ऑफ द इंटरव्यूअर, है ना. तो छठा है, बोलिए. अटेंडेंस तो सबका लगा दिया था, अभी फिर से दोबारा लगा देते हैं, फिर से दोबारा लगा देते हैं. अटेंडेंस तो सबका आपको लगा दिए थे. यूट्यूब चैनल सही खोल दिया मनोज सर, आपका देख लो, प्रमोट कर रहा हूं मैं आपको. हाँ देखिए बहुत सारे हैं उसमें. गुड मॉर्निंग सर. HRM दे दीजिए, HRM मनोज कुमार गूगल में डाल दीजिए, आपके सारे वीडियो आ जाएंगे, आप उसमें देखिए. मनोज सर. हाँ गुड मॉर्निंग. हाँ गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग. तो उसमें सर अटेंडेंस लगा दो. हाँ हाँ, तो उसमें HRM और नाम डाल दीजिए, मनोज कुमार डाल दीजिए, वो वीडियो वगैरह आ जाएंगे गूगल पर और उस पे आप जो है देखिए. तो हाँ मैंने कुछ सर्च कर रहा था सर यूट्यूब पे, तो वही आपका चैनल आ गया मेरे सामने. अरे सर ने ये वाली सारी वीडियो डाली हुई है जूम वाली. हाँ तो फिर मैंने वही ग्रुप में शेयर कर दिया सर, बच्चे देख लेंगे, पढ़ लेंगे जो क्लास में ले पा रहे हैं, है कि नहीं सर. हाँ हाँ बच्चे पढ़ लेंगे, फायदा हो जाएगा उनका. सारे लेक्चर है सर इसमें, HRM के भी है, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के भी है, EIT के सबके हैं सर इसमें. बढ़िया है सर. हाँ हाँ सारे हैं. मनोज सर. हाँ अटेंडेंस लगा दो सर. अब फैजान जी 111, योगेश जी 167, गुरदीप रावत 1, योगेश जी 167, अनुराग जी 161, फ्रांसू जी 112, हिमांशु जी 117, कुंदन कुमार जी, मुकुल जी 121, निखिल जी 122, पवन जी 127, योगेश जी 150. ग्यारह पार्टिसिपेंट्स आए हुए हैं. योगेश जी 150, पवन जी 127, निखिल जी 122, मुकुल जी 121,
कुंदन कुमार जी, हिमांशु जी 117, फ्रांसु जी 1112, फैजान जी 1111, अनुराग जी 161, योगेश जी 167 एंड गुरदीप रावत जी 1114. Then we talking about the types of the interview. 6 is the group interview. In this interview, groups rather than individual are interviewed. इसमें एक ग्रुप को बुला लिया जाता है और a topic of discussion is given to the group. The candidates in the group are carefully observed so as to will lead the discussion. Discussion को देखा जाता है. How will they will participate in the discussion? Discussion में किस तरह वो participate करता है. How each will make his presentation and how well they react to each other's view. Such interviews is based on the assumption that the behavior displayed in a group situation is related to the potential success in a group. ग्रुप में एक टॉपिक दे दिया जाता है, ऑब्जर्वर उसको देखता रहता है, कौन सा जो है क्या डिस्कशन करता है, लीडिंग बिहेवियर किसमें है, तो ये आपको ग्रुप इंटरव्यू कहलाता है. स्टेज नंबर 7 is the stage interview. The purpose of the such interview is to find how a candidate behaves in the stressful situation, where he loses his temper, gets confused or frightened or feels frustrated. कहां पर वो जो है आपको फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है, कहां जो है टेम्पर लॉस कर जाता है, कहां पर वो कंफ्यूज हो जाता है, कहां पर फ्राइटेंड हो जाता है, ये आपको स्ट्रेस इंटरव्यू है. Therefore, the interviewer adopts hostile behavior and towards the candidate. वो आपको hostile behavior लेता है. He deliberately puts the candidate on the defensive way by trying to annoy, embarrass or frustrate him. वो उसको embarrass करता है, frustrate करता है और annoy करता है. In order to put the candidate under strain, the interviewer asks questions rapidly. Interviewer जो क्वेश्चन करता है वो रैपिडली करता है, क्रिटिसाइजेज हिज आंसर, उसके आंसर को क्रिटिसाइज करता है, इंटरप्रेट्स हिम फ्रीक्वेंटली, उसको फ्रीक्वेंटली इंटरप्रेट करता है, कीप साइलेंट और अनडूली लॉन्ग पीरियड्स ऑफ द टाइम, आस्क टू मेनी क्वेश्चंस सिमुल्टेनियसली, टू मेनी क्वेश्चंस सिमुल्टेनियसली पूछ देता है, मेक derogatory remarks, accuses him to lying on lying. This type of the interview is known as the stage interview. ये इंटरव्यू तभी किया जाता है where emotional balance or resistance to stress is required. Such interview must be handled with utmost care and skill. It may not be necessarily reveal how the candidate will behave a real stressful situation involved in the job. ये स्ट्रेस का मतलब है कब बहुत सारे काम होते हैं, उसमें आपको स्ट्रेस होता है, तो वो स्ट्रेसफुल कंडीशन में, स्ट्रेसफुल सिचुएशन में किस तरह का आपको बिहेवियर होगा, ये जो है वो उसमें आपको देखते हैं. तो ये आपको स्ट्रेस इंटरव्यू है. पैनल और द बोर्ड इंटरव्यू, सच इंटरव्यू इज कंडक्टेड बाय ए ग्रुप ऑफ इंटरव्यूअर्स. बोर्ड इंटरव्यू में आपको पैनल बैठता है इंटरव्यूअर का, उसमें बोर्ड इंटरव्यू होता है. इट सीक्स द पूल ऑफ द कलेक्टिव विजडम एंड जजमेंट ऑफ द सेवरल इंटरव्यूअर. इसमें इंटरव्यूअर जो है पैनल में रहते हैं, बोर्ड में रहते हैं. क्वेश्चन आर आस्क्ड इन टर्न एट रैंडम. The candidate may be, if he be asked to meet the members of the panel individually or fairly, a lengthy interview is taken. This is known as the board interview. गवर्नमेंट जॉब में जो जनरली आपको इंटरव्यू होता है वो आपको पैनल इंटरव्यू होता है, बोर्ड इंटरव्यू होता है. उसमें सिविल सर्विसेज में जो इंटरव्यू होता है वो बोर्ड इंटरव्यू होता है. उसमें आपको कई एक्सपर्ट आपको बैठे रहते हैं और बारी बारी से उसको जो आपको इंटरव्यूअर है उस पे क्वेश्चन करते हैं. दिस इज नॉन एज द पैनल और द बोर्ड इंटरव्यू. तो ये 8 तरह के आपके इंटरव्यू प्रोसेस हैं. व्हाट आर द स्टेप्स इन द इंटरव्यू प्रोसेस? इंटरव्यू प्रोसेस के क्या स्टेप्स हैं? सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स आर गिवन हियर. Preparation for the interview. Advanced preparation is essential for a successful interview. It will enable the interviewer to cover all important aspects
and to remember the necessary points, the following arrangements should be made before the interview begins: determining the objectives of the interview, choosing the appropriate type of the interview to be used, acquainting oneself about the candidate, determining the type of information to be obtained, selecting the right interviewers. Generally, line executive and human resource expert are selected as interviewers. A good interviewer should have knowledge the job, knowledge of the interview method, emotional maturity, sympathetic attitude, sensitivity of the feeling of the others, and an extrovert behavior. Selecting the candidate to be interviewed by checking and comparing their application and test score. ये जो आपको comparing their applications and the test score, finalizing the interview assessment form, ये आपको चेक किया जाता है. The physical setting. The place of the interview should be both private and comfortable. It should be neat and clean, well lighted and ventilated. It should be free from noise and interruption. Adequate furniture and proper seating arrangements are necessary. है ना? फिजिकल सेटिंग जो है, प्लेस ऑफ इंटरव्यू बहुत प्राइवेट का जो है आपको कंफर्टेबल होना चाहिए. Adequate furniture and proper seating arrangements are necessary. The candidate should be properly received and should be guided into the interview room. Drinking water, newspaper, magazine should be provided in the waiting room. The interview should start at the fixed time and the candidate should not be required to wait unnecessarily. ये फिजिकल सेटिंग किया जाता है. नंबर 3, कंडक्टिंग द इंटरव्यू. ये सारे आपको स्टेप्स बताए हैं. प्रिपरेशन ऑफ द इंटरव्यू किया जाता है ना? डिटरमाइनिंग द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द इंटरव्यू, choosing the appropriate type the interview to be used, acquainting oneself about the candidate, determining the type of the information to be obtained, selecting the candidates to be interviewed by checking and comparing their application and test score. The physical setting, the place of interview should be both private and comfortable. It should be neat and clean. Physical setting किया जाता है. Then conducting of the interview किया जाता है. This step is the heart of the interview process. Establishing rapport with the candidate and gaining his confidence, exchange pleasantry, a smile, offering seat to the candidate will be help to break the ice. These will also help to put the candidate physically and mentally at ease. Sufficient time should be allowed to enable the candidate to reveal the true facts for the assessment. And getting complete and accurate information. कंप्लीट एंड एक्यूरेट इंफॉर्मेशन जो है उसमें लिया जाता है. फॉर दिस पर्पस द इंटरव्यूअर शुड आस्क ओपन इन क्वेश्चन. इंटरव्यूअर जो है ओपन इन क्वेश्चन पूछता है. यूज द लैंग्वेज विच इज क्लियर टू द कैंडिडेट एंड लिस्ट अल्टरनेटली एंड पेशेंसली. अकॉर्डिंग द ऑब्जर्वेशन एंड इंप्रेशन द इंटरव्यूअर शुड राइट down in brief his observation and impression of the candidate on the interview assessment process. These are the interviewer's interest and thereby encouraging him to talk freely. Closing the interview, है ना? इंटरव्यू को कैसे जो है क्लोज किया जाए. The close of the interview is significant as its beginning. The interview is a trying situation for the candidate. Therefore, it should be end with a happy note without any awkward or embarrassing situation. Before closing the interview, the candidate should be asked whether he wants to make any comment. In order to close the interview, the interviewer may show some sign at the appropriate time. Laying down the pen, pushing back their chair, standing up, saying thank you, and that's are the all of the sign. है ना? तो ये सारे आपको इंटरव्यू का आपको स्टेप्स हैं. जो इंटरव्यू असेसमेंट फॉर्म होता है वो आपको यहाँ पर दिया जाता है. जिसमें पर्सनल डाटा, नेम, एज, सेक्स लिखा जाता है, अपीयरेंस एंड मैनर्स लिखा जाता है, एजुकेशन लिखा जाता है, एक्सपीरियंस लिखा जाता है, एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल्स लिखा जाता है, सोशल स्किल्स लिखा जाता है, इमोशनल स्टेबिलिटी लिखा जाता है, इनिशिएटिव लिखा जाता है, मोटिवेशन लिखा लेवल लिखा जाता है, हेल्थ रिकॉर्ड लिखा जाता है, अदर्स लिखा जाता है और टोटल स्कोर यहाँ पर किया जाता है. Evaluation of the result after interview is over, the interviewer should evaluate the candidate's suitability for the job. The evaluation is based on the observation, impression, information collected during the interview. But weightage should be given to the information collected through the application form.
test, and other steps. The evaluation may be done either by assessing grades ranging from A to E or by the allocating marks. The interviewer should give explanation for this rating after the interview. A list of the selected candidate is prepared. Limitations of the interview. Interview is a widely used method of employee selection, but it suffers from the several pitfalls, some of which are given below. Personal bias. Interviewers will other people have personal bias. Their likes and dislikes about the hairstyle, dress, fluency of speech, etc. affect their judgment. Halo effect. Under this type of the error, a single prominent characteristics of the candidate affect the judgment of the interviewer on all other traits. For example, an interviewer may conclude that a poorly groomed candidate is stupid, or alternatively, he may be overrate the candidate's qualification just because of his pleasing personality. Constant error. Such error arises because the interview of the previous candidate unduly influenced the interviewer in favor or against the candidate. For example, a qualified candidate may be underrated just because the previous candidate was very brilliant. Leniency. It implies the tendency to assign high scores. It is normally associated with the lack of the confidence and interest in rating. The opposite of leniency is toughness. The tendency to constantly give the low scores. This may be arise due to the exaggerated expectation, lack of the contact with the people, and generally rigid personality. Projections. Error of the projection arises when an interviewer expects his own knowledge, skills, and value in a कैंडिडेट में इंटरव्यूअर जो है अपना नॉलेज खोजता है, स्किल खोजता है, तो आपको उसमें प्रोजेक्शन होता है. Therefore, he is likely to select candidate who resemble him in terms of the appearance, manners, background, and the voice. Stereotyping. This error arises when the interviewer believes some association between a particular type of the personality and the particular trait, commercial origin, or cultural background. For example, an interviewer may be of the opinion that candidates from rural areas have less hygienic habits. These are the guidelines for the effective interview. Interviews can be made more effective by observing the following guidelines. An interview should have a definite time schedule with ample time for its conduct. It should not be hurried. A personal approach should be adopted. The interviewer should develop a friendly and cordial relationship with the candidate. Report may be created by pleasantly getting the candidate and showing active interest. No matter how busy the interviewer, he must give the impression that there is a sufficient time for the discussion. The candidate should not be made to wait unnecessarily. The interest and the individuality of every candidate should be respected. The candidate should be made to feel at ease. Interview should have an element of the privacy. The interview should be based on a checklist of what to look for in a candidate. Such a checklist should be prepared on the basis of the job requirement. Each critical attribute may be assigned a specific weightage. Competent, trained, and experienced person should be chosen as the interviewer. Proper method of interview should be employed. A specific set of the guidelines should be given to the interviewer. There should be proper coordination between the initial and succeeding interview. The interviewer should be listen carefully to what the applicant says, and the information collected should be recorded carefully. The interviewer should be do the minimum of the talking. है ना? तो ये आपको गाइडलाइंस हैं फॉर द इफेक्टिव इंटरव्यू. इफेक्टिव इंटरव्यू क्या दिया, कैसे दिया जाए, ये आपको गाइडलाइंस हैं. The interviewer should listen carefully to what the applicant says, and the information collected should be recorded carefully. The interviewer should do the minimum of the tackle. The interviewer should try to minimize his personal bias for prejudice.
The interviewer must not end the interview abruptly, but close it tactfully so that the candidate feels satisfied. Guidelines for the interviewer. इंटरव्यूअर के लिए आपको गाइडलाइन दिया हुआ है. दूसरा, गाइडलाइंस फॉर द इंटरव्यू. आप इंटरव्यू दोनों के लिए आपको गाइडलाइन आपको दिया हुआ है ना. और तीसरा, ट्रिकी इंटरव्यू क्वेश्चन आंसर, ये आपको दिया हुआ है. तो इंटरव्यूअर के लिए क्या गाइडलाइंस है? प्लानिंग द इंटरव्यू, review of the application blank and the job requirement list areas to be covered, organization question to be asked areas, arrange for a good environment to hold the interview, getting information, appropriate questioning technique, probing incomplete answers and the problem areas, structuring the interview, giving information, communicate appropriate and accurate information about the organization and jobs for which the applicant to qualify, answer the applicant's question, closing the interview. ये आपको information आपको ये होना चाहिए. Personal impact. The applicant's first impression of the interviewer given to the applicant through the interviewer's tone or voice, eye contact, personal appearance and grooming, postures and gestures, as well as the interviewer's impact throughout the interview. Responding to the applicant, concern for the applicant's feeling while maintaining control over the interview, react appropriately to the applicant's comment, question and non-verbal behavior, convey a feeling of interest in the applicant, encourage an atmosphere of warmth and trust. Information processing, gather, integrate and analyze interview information, identify personal characteristics and judge them in context of the job requirement, skill in assimilating, remembering and integrating all information relevant to the final interview. तो ये आपको 6 पॉइंट हैं जो गाइडलाइंस ऑफ द फॉर द इंटरव्यूअर दिए हुए हैं. प्लानिंग फॉर द इंटरव्यू, गेटिंग इंफॉर्मेशन, गिविंग इंफॉर्मेशन, personal impact, responding to the applicant and information processing. ये आपको गाइडलाइंस हैं इंटरव्यूअर के लिए. क्या क्या जो है आपको इंटरव्यूअर को करना चाहिए, है ना. दूसरा, गाइडलाइंस फॉर इंटरव्यू. ड्रेस appropriately, be punctual, know the interviewer's name and correct pronunciation, make sure your body language communicates your interest and alternatives, do some research regarding the organization and the interviewer to ask pertinent questions, please briefly and painfully more answering complex questions, try not to discuss salary in the preliminary interview. सैलरी जो है आपको प्रीलिमिनरी इंटरव्यू में डिस्कस नहीं करना चाहिए. बी रेस्पॉन्सिव टू ईच पार्ट ऑफ द ईच क्वेश्चन. आस्क हाउ एनी पर्सनल और पोटेंशियली लीगल क्वेश्चंस आर रिलेटेड टू जॉब परफॉर्मेंस बिफोर रेस्पॉन्डिंग. ब्रिंग पेंसिल एंड पेपर इन केस some information points of the interview shortly after it ends in order to follow up in subsequent interview. Thank the interviewer for his her time. Be certain that any responses on application blanks or resumes are consistent with those provided in the interview. ये आपको गाइडलाइंस फॉर इंटरव्यू आपको दिया हुआ है ना. ट्रिकी इंटरव्यू क्वेश्चंस, ये आपको आंसर्ड, आपको ट्रिकी क्वेश्चंस का ये आपको आंसर्ड आपको दिए हुए हैं. 10 क्वेश्चंस आपको दिए हुए हैं और 10 के ट्रिकी क्वेश्चन के आंसर्स आपको दिए हुए. बेस्ड ऑन व्हाट यू नो अबाउट अस, व्हाट कुड वी डू मोर इफिशिएंटली, है ना. तो इसमें ये आपको ट्रिकी इंटरव्यू क्वेश्चन आपको यहां पर दिए हुए हैं. ईबीपी एंड क्लस्टर हेड साउथ एशिया at the Siemens say he would be play it safe while answering it. One could say it is not possible to say much an outsider and what the knows in public knowledge. Another way would be to talk about new ideas that the company could look at and how the candidate can help implement them. Rate yourself on a scale of the 1 to 10.
a majority of the candidates tend to go with a SAP answer, rating themselves typically between 6 and 8. How are a frontline sales rate themselves higher at the 9-10? Their explanation is they have been at the top of their team and have constantly been over achieving. To them, we ask a following question: in order to you go to the next level, what are the areas you need to develop? है ना? Regional HR head, India and South Asia at the Standard Chartered Bank said about the thing about that. Do you think of leaving your current position earlier? If so, what has made you stay till now? Impressive. Answer here would be, I am not actively looking out, but an open to the exploratory conservation on opportunity which can help me grow my career. There are many who are quite correct as well, saying that they don't get along with their line manager's boss. What can you do to take your boss' job? Managers really get a job. Answer to this one that would score with them would be something like to get a job at the next level. तो ये सारे ट्रिकी क्वेश्चंस हैं और उसका आंसर दिया हुआ है. How would you evaluate your present company? Managers say the candidates should not complain about their current company. Focus on your strength and weakness, says Shankar. You could talk about why it is not working for you and you are looking for to move on. And if God has outside the interview room, what are the 3 wishes you would ask for him? Prashant Dev Singh, a head HR and general affairs, Panasonic India, asked this question to a few candidates. There are some people who come up with the selfish responses that only concern them. Others have larger goals like doing something to our others. We try to evaluate the responses to gauge a candidate's philosophy in life and to see if it matches with that of the company. The interviewer could just pick up an object, for instance, a pen, and ask, how would you market it? It shows how fast the person can think on his feet. The question is essentially targeted at a sales or marketing professional. Dev Singh says the really good candidates immediately start a selling spiel when faced with this question. What is the wildest thing that you have done in the life? This question is asked to test the determination, passion, and commitment of a person. According to the Ashutosh Telang, Executive Vice President and HR at Marico, responses may vary. I had a fear of heights, but I overcome it by the bungling jumping. And what is your most embarrassing moment? How did you feel with it? HR managers feel this question helps in understanding a candidate's ability to deal with the delicate situation. For instance, this might showcase a candidate's ability to convert a potential crisis. And number 10, have you ever been approached to the something unethical at work and what did you? That is the trickiest question. Should you be the honest? Shankar feels the candidate should have the courage to honest. तो ये आपको ट्रिकी क्वेश्चंस दिया हुआ है. आपको पार्टिसिपेंट्स बढ़ गए हैं. मैं सबका अटेंडेंस पहले मैं आपको लगा दूं. आकाश गुज्जर जी आ गए. आकाश गुज्जर 102, दीपक 110, गुरदीप रावत हो गया. विशाल 148, अनुराग 161, अतुल दीक्षित 106,